Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ruah ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn lĕ kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing kơ tơlơi răm mơdah mơtăn kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê kơ bruă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi phiăn abih phung djuai mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê anai brơi tŭm klum tar ƀar lŏn ala thâo yua hơget lĕ arăng tŭ yua hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng kiăng kĕ kri lŏn čar thâo đĭ biă. Anŭn ñu lĕ anai akŏ ñu čih kơ tơlơi phiăn lĕ nhân kỷ niệm 26 năm ban hành đạo luật tự do tôn giáo quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn ta abih bang bruă tơlơi nhân kỷ niệm anŭn lĕ hlâo dih truh anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Akŏ ñu dơ̆ng ƀing ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hăng tơlơi phiăn mơ̆ kơnuk kơna Yuan, kŏ prai Đêga ta yua tơlơi đaŏ. Anŭn ñu lĕ anai những người Thượng đi ra từ một cách cánh rừng ở tỉnh Ratanakiri, Campuchia, mă mơ̆ng thun 2004 dih, truh anai. Yua pă mơ̆ng pă kơbiă tơlơi phiăn, laih dơ̆ng kơnuk kơna ñu hil, lĕ ƀu brơi ôh kơ tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi đăp năng yua hăng tơlơi đaŏ. Ta ƀuh lŏm ta kơ hơdră kơ mă bruă anai lĕ yua dah mă tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ñu huĭ ană ƀôn sang Đêga ta thâo krăn kơ bruă lŏn čar. Yuan ñu huĭ ană ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi ñu pơgŏm tui mơ̆, ñu ƀu dưi gŏm ôh, kiaŏ tơ ta ƀuh klă tăm anai lĕ ñu ƀu dưi gŏm ôh met wa. Akŏ ñu ƀu dưi gŏm či ƀai, ta lĕ jing mơnuih ƀu djơ̆ mơnuih thuộc địa mơsĕ tơlơi ñu lĕ ôh. Anŭn tar ƀar hơnai lĕ amăng tơpul lŏn ala. Laih dơ̆ng arăng krăn ta mơnuih jing pơphun pơlŏn, ta ƀu djơ̆ mơnuih di cư mơsĕ hăng đảng Cộng sản Việt Nam ôh tui kơ ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ nhân kỷ niệm ngày ban hành đạo luật tự do tôn giáo quốc tế Hoa Kỳ, chúng tôi tôn vinh những người đã đứng lên bảo vệ quyền tự do tôn giáo và tín ngưỡng cho mọi người, đồng thời chỉ ra rằng nhiều người vẫn phải đối mặt với những hành vi ngược đãi dựa trên tôn giáo hoặc tín ngưỡng của họ. Ƀuh yơh. Yua anŭn hăng anai tar ƀar lŏn ala yua hơget abih bang pă ih nao pă ih dŏ, ih ƀu hmâo wơr, ih ƀu hmâo khai ôh kơ bruă mơkŏn. Tơlơi ih mơdah, tơlơi yua tơlơi đặc biệt kơ mơnuih lŏn čar tơpơngư ta lĕ, yua hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rơngai, Yuan pia tự do anŭn. Anŭn tơdah hơdip mơnuih ta lĕ ƀu hmâo ôh tự do. Hơget ta thâo hơdip. Ih ngă hma ƀu thâo jing, anŭn yơh. Ih kơ tơlơi đuaĭ hyu ƀu thâo jing. Laih dơ̆ng či ƀai. Pơ amăng hiến pháp Việt Nam, laih hiến chương Việt Nam, ñu hmâo lĕ laih. Amăng anŭn dơ̆ng Việt Nam ñu hmâo tŭ ư ƀuăn krơ̆ng mơ̆ kơ tơlơi hiến pháp, laih tuyên ngôn độc lập. Anai yơh. Việt Nam ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng ñu lĕ ñu pĭt. Hlâo dih ñu hil kiaŏ đuaĭ Prăng ñu răk. Kơ tơlơi tuyên ngôn anŭn mơ̆n. Hồ Chí Minh ñu răk. Ñu lĕ hiư̆m pă, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai tui ñu hơdip ứng xử hăng ană ƀôn sang Đêga ta hơnai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Hmâo tự do. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn arăng ƀuh tơlơi ñu ngă anai tăm lĕ arăng ủng hộ kơ abih bang. Arăng tŭ ư kơ abih bang bruă kơ ta ngă, Yuan pia ủng hộ. Lĕ pă ih nao pă ih dŏ arăng djru. Ñu hmâo anih văn phòng Cao ủy Liên Hiệp Quốc. Hlâo adih ñu dŏ čih Campuchia, ră anai hiư̆m pă ñu đuaĭ pơ čar pơkŏn. Có thể lu anih mơkăn dơ̆ng hmâo mơnuih tui duah kơ tơlơi rơngai hăng tơlơi kơ kal. Ƀu djơ̆ đặc biệt mơnuih Đêga ta ôh. Anŭn ñu lĕ anai, các tổ chức tôn giáo độc lập thường xuyên bị chính quyền Việt Nam đàn áp là Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất, Giáo hội Phật giáo Hòa Hảo, Tuy Nhiên và Cao Đài Cho Truyền Tin Lành Đưa Ký ở Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi đaŏ lĕ abih bang bruă khŏm hmâo tơlơi čơ kĭ mơ̆ng anih tơ ñu brơi kah ñu brơi. Yua dah yua hơget lĕ, tơlơi kơ tơlơi tŭng klŭng ta ƀuh hơdră anai lĕ ñu dŏ mă bruă lĕ ñu huĭ. Tơlơi đaŏ anai yơh hmâo tơlơi gum gôp. Anai yơh. Tơlơi đaŏ anai yơh ñu ƀuh kơ tơlơi thâo krăn kơ bruă tơlơi rơngai. Ñu huĭ mă kơ tơlơi rơngai, hăng tơlơi đaŏ. Yua dah Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Ñu huĭ tơdah hmâo tơlơi rơngai, Pơdah ñu iâu tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Tơdah ih ñu thâo brơi kơ bruă anŭn hiư̆m pă. Ană ƀôn sang Đêga ƀuh, wơ̆t Yuan ñu pô ƀuh abih bang hơdră anŭn. Anŭn ƀu pă. Yua tui anŭn yơh kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi mă bruă ră anai hiư̆m pă. Những năm gần đây, chính Hoa Kỳ đã có nhiều hoạt động ngoại giao nhằm nâng cao quan hệ đối tác với Việt Nam, đặc biệt là quan hệ song phương, nâng lên mức cao nhất là đối tác chiến lược toàn diện để thúc đẩy nhân quyền của Việt Nam, trong đó có quyền tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum hơdră abih bang bruă yua hơget Hoa Kỳ kiăng hợp tác toàn diện song phương. Anŭn yơh hrơi tơm brơi ih ƀuh mơ̆ kơ mơi ruă ruê toàn diện song phương hợp tác lĕ tui Tổng thống Joe Biden hmâo trŭn hợp tác song phương. Ñu kĭ mơ̆ samơ̆ arăng hrơi lăm lơ 28. Arăng tơña lĕ hiư̆m pă. Ƀing đại sứ, ƀing pôl ñu mă trong nội bộ đảng, kơ ñu lĕ, arăng kiăng trŭn nao ép hài cốt của Mỹ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ, ƀu hlâo lĕ abih anai dŏ dơ̆ng. Samơ̆ tơlơi Mỹ lĕ ñu tŭ thiệu sốt Mỹ lĕ kơ ñu. Ñu ka ƀu phê duyệt mơ̆, ƀu brơi trŭn ôh, kơ lŏn čar ñu pô, ñu hă anai lĕ yua čar ñu hmâo, ñu iâu kơ tơlơi phức tạp về chiến lược chính trị ñu lĕ, ñu yap. Anŭn yơh Mỹ lĕ kơ ñu mục đích mơi trŭn ƀu djơ̆ nao kơ bruă chính trị ôh, mơi nao tìm kiếm hài cốt lính mơ̆ng thun blah ngă hlâo dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh phân tích yua hơget ñu huĭ kơ Mỹ trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng lu kah anih Tây Bắc, Tây Nguyên. Anŭn yơh. Tui ta ƀuh lĕ ñu hmâo ký hiệp ước, pơ ñu ký hiệp ước lĕ, laih dơ̆ng ñu ƀuăn krơ̆ng hợp tác song phương. Pơ ta hợp tác song phương ñu ƀu brơi arăng mŭt hiư̆m pă ñu či. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Tuy nhiên, tơlơi kơ bruă mă, pap ñu mĭt wa. Anŭn ñu lĕ anai, phóng viên gửi gmail cho đại sứ quán Hoa Kỳ với đề nghị bình luận thêm về tự do tôn giáo ở Việt Nam, nhưng chưa nhận được trả lời. Yua anŭn tơlơi phóng viên arăng tơña kơ brơi mơ̆ng pơit gmail đại sứ quán Hoa Kỳ ƀơi anih tač rơngiao dih, hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi tự do tôn giáo, lĕ nhân quyền tại Việt Nam. Anŭn arăng ƀu thâo lĕ kơ lĕ ñu či. Yua kơ arăng ƀu thâo lĕ kơ lŏn čar Việt Nam ka ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh kơ tơlơi đaŏ, laih tơlơi hăng tơlơi gêh găl. Anŭn ñu lĕ dơ̆ng, anai dơ̆ng, lăm lơ 27 blan 10 thun 2024, ñu iâu Quốc hội, ñu iâu Tổng thống Mỹ, kơ tuyên bố chính sách của Hoa Kỳ là lên án các hành vi vi phạm quyền tự do tôn giáo, thúc đẩy tài trợ giúp chính phủ các quốc gia, ñu iâu khác trong việc thúc đẩy cơ chế tự do tôn giáo, nhân quyền. Anŭn tơlơi ta ƀuh yua hơget čar Mỹ ñu tôn trọng kơ bruă kơ vấn đề kơ nhân quyền đôn tự do anai. Hơget lĕ kơ ñu. Yua anŭn tơlơi đặt câu hỏi lĕ tơlơi tơña hăng tơlơi abih bang phung djuai mơnuih brơi ta thâo kơ tơlơi hơdră lĕ, mă bruă lĕ jing tơlơi rơngai yơh, hăng tơlơi đĭ piar. Tơdah ƀu hmâo tơlơi rơngai, ƀu hmâo đĭ piar ôh phung djuai mơnuih. Anŭn ñu ƀôn sang. Anŭn lŏm ta kơ tơlơi ră lĕ anŭn lĕ mơi mơtam kơ ta ƀôn sang Đêga ta lĕ, hă anai lĕ arăng tuh prăk ƀing tơpul kiă kriê hăng tơlơi gêh găl. Pơ tơdah Việt Nam anai, ñu ƀu brơi tơlơi gêh găl ôh. Ƀu brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ anŭn mơ̆, hiư̆m pă lŏn čar ñu anai či jing. Yua dah nước Mỹ là nước Mỹ đi tìm con đường tự do. Nước Mỹ bất cứ ñu lĕ quốc gia ƀơi hmâo tơlơi cản trở kơ tơlơi tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, đất nước anŭn lĕ ñu sẽ tách rời, ƀu brơi dính líu hăng tơ ñu. Anai rơbun sang. Anŭn lăm lơ 27 blan 10 thun 2024 ih ƀuh yơh. Kâo răk lĕ dơ̆ng. Quốc hội và Tổng thống Mỹ thông qua tuyên bố chính sách của Hoa Kỳ là lên án các hành vi vi phạm quyền tự do tôn giáo và quyền con người, thúc đẩy và tài trợ chính phủ các nước khác láng giềng, thúc đẩy nhiều cơ quan chức năng yêu cầu chính phủ thúc đẩy nhân quyền và tôn giáo. Kơ tơlơi mă bruă Ƀu brơi kăn drơi ôh, brơi kơnuk kơna anŭn brơi thúc đẩy kơ tơlơi ană ƀôn sang kiăng thâo đĭ piar leh hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn mông anai hlâo mơjưh mông mĕt wa ah khua mơdŭt ƀôn sang, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung tơlơi yet lê, ră ruai kơ tơlơi Jrai New Free, mơtam mơtam arăng lên án kơnuk kơna Việt Nam, leh dơ̆ng kiăng đĭ piar hăng tơlơi sĭ mơnia, tơlơi ƀuh ƀơ̆ng, hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih, leh dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi đaŏ. Lŏn čar ƀơi pô ngă tơlơi phiăn, ƀu djơ̆ leh lŏn čar anŭn lĕ ñu, čar Mi lĕ ñu sô kăn, leh mă bruă pơ kơ čar anŭn. Mông anai Jrai.